West Karbi Anglong Rongkhang MSC constituency ke Parlo Tengkeralangso polling station Phangkengtong aklam along Priya Chiklo ni Phaisir ke Parni BJP Mass Joining ajaimek pamanpon. CM Dr. Tuliram Ronghang ke claim ke dam ke mission ajok Karbi Anglong arlo penang an APHLC Congress Party pen COC BJP Party along chepaok dunlo. Lason thak si Tengkeralangso Phangkengtong aradatum sitami CM Dr. Tuliram Ronghang ke claim ke dam ke mission thekdun long si APHLC Congress pen COC Don Pharoi si sose aradatum BJP Party along chepaok dunlo. Lapen ang ponging tikathar pensi bangso Mass Joining patir pipon. Non kedamtang nini bagdolo lam nangarbok tudo sitane lega lamboy pijonde dalo athe mane kilu to ma chatuk bom blote kilu tum ke lapuan lo ke sasi ang theke pini hala lamboy ang theke pini peklang lo CM sir dak pini Tengkeralangso APS lo ho pini ladak wang lo tapandak APSLC ke hai APS lo kedamtang MP election host tapi CM sardak wang lo lapan pu ake hai lo ex president lo APSLC anak tu James Inglang alang penta bang wan yang pan lo asal lo aku dak bang Phangkengtong bai si alang APSLC wan lo aku dak Tengkeralangso long si chamme APSLC tum another bang kan mi hala list lang lo ke join dum lo total congress pen APSLC total 160 bak do iba cái này APSLC APS long ke putot jai kathar sini tomban chihum ri pulo sata mela so penda sata nili tom phan nang chihum ri le la pani tom khobor lo sata me nili tom phan lam mare ta tinte bon sata nili tom bang la pen anta piyo pen claim thulang dam bom lang claim bom lang sata me alang li tom phan ke claim ke dam sata me lang don lo ning kang samse la pen ke chok che thek don long lo athe ma alang li ke claim ke hem prek ke itum si wan pu itum APSLC yong si ke hai lo te itum se hem prek wan pu alang ke hai ji kona pen lo la pen ko sona ja kong si hai po mo he tuma CM sal ta ni ye kang lo APSLC to ke MP ta ve MLA ta ve hajar pita ve la da kar byang long da de Assam da de han Nagaland an ta ve si pu kang lo la sona thak se ni li tum ta matha lo la pulo tangte heli tum ke dak kichom we pini nile tum APSLC pen ladak do kado we bang thongkep rai sido CM sar ke claim ke dam lang dun lo alang li ke claim ke dam kiduk ke lak pen cheng lok alang li ke rap bang phan ka jinsu lahai ke thek dun long pen ajok CM sar phan nili ninga ching sam pen sinili congress pen COC pini nili hoi pen 63 arleng nili munit chewan si CM sara theng nun pini nili pejon nun lo kaching thura wai awar sai bangke lalo nilitum dak nona bangke dak Tengkeralangso area sitame towar la arbe kijang hulo plote ke dam ke bang ka siksa katura tadu laso amukha bang ta sara bang non chichakang lo sara bang nang pipu pu nilitum ta ningarong piklo la sinilitum non congress along nitum pini mathadam lo blotang te niltum congress along ke dak Tengkeralangso ke abeder lo mabusinili mathadam lo herek pondelo nili mithang chibor iben si pini congress do ansita me pini ke wang etlo busi CM sarlong wang etlo busi nili bang ke mathadam lo dake totally daka bang ke CM sar mate BJP bhartiya जनता पार्टी आंचल लो पुसी Tengkeralangso area के लान वे लोबन दाके APHLC ता आवेलो कांग्रेस ता आवेलो दाके Laso along James Inglang APHLC pen Sarlong ki Ronghang Congress Party pen lapen Don Pharisi susia radatum BJP along chepok dunno lapen ajaimek along Tengkeralangso radatum pen tami penang an kaching thura varsai ke long ji aphan CM aphan memorandum pi pajir dunno lapen CM Tuliram Ronghang to me prabjin pen ki pipon ji aphan lam chak chpiteka apiktung pen GO pen lapen bhela pora lahini a polling station pen GO pen lapen ke congress ala to ala so party pen GO pen team kar biang long mate BJP party long claim ra pet nang pu laso kedeng karcho James Inglang ke hai alang like
Congress sa secretary ka laban alang dia James ke lagi APSLC leader lo Borthoi solo lapen ke Congress sa secretary lagi Sanglong Ki Rong ha ke hai Belapora pen lo lapen President Sondrokro alai tum pangrum pet pen Don Pharo Sira ba Don Pharo ini lekai pini APSLC la pen Congress pen CO pen tim kar biang long long klem ra pet na pu ke bang la so ke deng kal cho long le tum lang na cha tong don wang ra pet le tum ka ching hon nai ning ka che thenai chu ke dam ta Jai Megalong Aluhiaman Pen KACCM Dr. Tuliram Ronghang MP Amar Singh Tiso MLA Dor Singh Ronghang Local MEC Long Bison Bay EM Mangal Singh Timung MEC Het Singh Rongphar Board Chairman Slapen Kaprek Man Peng Kiduatum Chitongdum Board Hall Pen Priyanka Balmiki KATV News